Nyob zoo, lub sij hawm no kuv Xwm Tooj xeem Tsab nyob rau teb chaws Amelikas, xeev South Carolina, lub zos Clover sab hnub tuaj. Saum Loob tau rov qab tau tuaj rau saum YouTube no dua. Es hnub no kuv yuav rov qab tuaj update lossis tuaj piav txog ntawm qhov no dua ib zaug ntxiv kom nej to taub thiab nej nkag nkag plawv, nej nkag nkag siab txog ntawm qhov no. Es nej thiaj paub hais tias peb ua neej nyob rau lub ntiaj teb no peb puas muaj nqis los peb tsis muaj nqis, thiab peb puas tseem ceeb los peb tsis tseem ceeb. Es nyob ntawm nej mam li yog tus xaiv nej xwb na. Kuv yuav tsis yuam nej os, rau qhov yog kuv yuam nej tsam lwm hnub nej tau txoj sia nej ho tsis nco qab txog kuv thiab na. Mas yog li no kuv yuav tsis yuam nej, kuv tsuas muab piav tso rau saum YouTube no xwb. Leej twg xav hais tias tseem ceeb thiab tsim nyog, es nws yuav txais yuav los caw koj los ntseeg Yexus Hamasiyas, caw koj los ntseeg Elohim. Qhov no thiaj yog qhov uas tseem tseeb tshaj plaws uas haiv neeg ntsuj luag yeej tsis muab qhia rau leej twg paub li, thiab luag tsis muab coj mus tso rau saum YouTube rau neeg ntiaj teb paub li. Tsuas yog luag haiv neeg, luag xav kom luag haiv neeg dim xwb, thiab luag xav kom luag haiv neeg tau txoj sia xwb. Luag tsis xav kom peb cov neeg txawv teb txawv chaw peb tau txoj sia. Mas yog li no luag thiaj tsis xav muab qhia rau peb paub. Ces peb cov neeg txawv teb txawv chaw ces peb tsis txais yuav, ces peb ntseeg Yahweh los ntseeg, ntseeg Nkaj, ntseeg Ntxiv Xam los ntseeg, ntseeg Vajtswv Yawmsaub los ntseeg, ntseeg plab cob plab oo los ntseeg, ntseeg no plab Yehauvas los ntseeg. Mas peb sawv daws mus raws li peb lub hom phiaj, peb txoj kev xav thiab peb txoj kev to taub xwb na. Mas yog li no luag haiv neeg luag tsis muab pub rau peb cov neeg txawv teb txawv chaw paub txog hais tias nws yog dab tsi tiag tiag thiab tseem ceeb npaum li cas tiag. Mas luag tsis xav kom peb cov neeg txawv teb txawv chaw tau txoj sia. Ces luag thiaj tias peb yuav ntseeg li cas los nyob ntawm peb, peb yuav hu li cas los nyob ntawm peb, peb yuav ntseeg li cas los nyob ntawm peb leej. Lawv tsis tau nyuaj siab txog peb li na. Lawv tsis tau txhawj txog tus koj tus kuv tus peb no li os na. Luag tsuas xav kom luag haiv neeg tau txoj sia thiab tau mus nyob qhov chaw tau zoo xwb. Luag tsis xav kom peb cov neeg txawv teb txawv chaw tsis tau txoj sia na, nej tsis paub txog na Hmoob. Mas nej pheej xav hais tias peb cov ntseeg Yexus Hamasiyas, peb cov ntseeg Elohim no peb tuaj dag tuaj ntxias nej kom nej yuam kev xwb. Mas nej thiaj li tsis mloog peb qhia, nej thiaj li tsis mloog peb hais, thiab nej thiaj li tsis mloog tej lus qhuab lus qhia uas peb qhia rau nej. Ces nej thiaj mus mloog tej nyuag uas tawm tom qab no tawm tom ib tog kev tuaj xwb. Cov tawm tom ib tog kev tuaj yog cov twg? Cov tawm tom ib tog kev tuaj yog cov Yahweh Yehauvas, los mus rau cov Vajtswv Yawmsaub Nkaj Loj Ntxiv Xam plab cob plab oo plab Yehauvas, cov no yog cov tawm tom ib tog kev tuaj na. Mas yog li no kom nej ceev faj tsam ib hnub twg thaum Yexus Mexiyas tseem tsis tau rov qab los lub ntiaj teb no tab tom ua zog qam koog ho tab tom ua ntxeev ua nphau li no, tig nej lub sij hawm los mloog zoo zoo thiab xav kom thoob thoob ua ntej nej yuav los ntseeg na. Mas yog li no hnub no kuv thiaj rov qab tuaj piav txog ntawm qhov Nau-as txuas nkoj no. Es yog leej twg muaj txoj hmoo tiag, tus ntawd thiaj li yuav tau txoj sia xwb. Yog leej twg tsis muaj txoj hmoo, tus ntawd yuav tsis tau txoj sia na. Mas hnub no kuv yuav piav tsawg tsawg thiab kuv yuav piav suab suab tsawg tsawg xwb, kuv yuav tsis piav ntau ntau. Piav ntau ntau los tus yuav ntseeg ces yeej ntseeg, tus tsis ntseeg ces txawm koj yuav niam muab piav piav tso txawj nkag los nws yeej yuav tsis ntseeg li na. Rau qhov tus ntawd yog tus neeg tsis muaj npe sau tseg thiab tus ntawd tus tsis raug xaiv mus ua noob rau yav tom ntej na. Ces txawm koj txawj qhia es tso plhuav txawj nkag los tus ntawd nws mloog ces zoo nkaus li tus dig muag thiab lag ntse thiab tus neeg mus tsis tau kev xwb na. Ces yog li no kuv thiaj li tuaj piav txog qhov no rau nej na cov kwv tij na. Ntawm no yog lub sij hawm thaum Elohim tsim lub ntuj thiab lub ntiaj teb no. Noob neej tsis mloog lus, noob neej huaj vam puv lub qab ntuj no, noob neej ua phem ua qias ua kev nkauj kev nraug, sib daj sib deev, thiab lub neej no uas pe dab pe mlom, teev dab teev mlom xwb, neeg tsis nyiam zoo, thiab tsis tas li no neeg tsis coj zoo ua zoo. Hnub sab npam luag ua tshoob ua kos ua party, ua rooj noj rooj haus nchuav ntws rau hnub sab npam xwb. Yog li no Elohim thiaj li tu plawv heev. Elohim thiaj li hais tias, kuv tsim neeg los rau lub ntiaj teb no kuv tsim los rau qhov zoo xwb, kuv tsis tau tsim neeg los rau qhov phem, thiab kuv tsim neeg los rau lub ntiaj teb no los nrog kuv ua phooj ua ywg los nrog kuv sib raug zoo xwb. Kuv tsis tau tsim lawv los ua kuv tus yeeb ncuab. Tiam sis thaum tib neeg huaj vam puv qab ntuj no, tib neeg tsis nyiam coj zoo ua zoo, tib neeg nyiam txoj kev phem kev qias, nyiam txoj kev pe dab pe mlom, thiab nyiam no txhav luag tug txeeb luag tug, thiab nyiam ua kev nkauj kev nraug sib daj sib deev, poj niam deev poj niam, txiv neej deev txiv neej, ib yam li lub nroog Xadoos thiab lub nroog Kaumaulas. Yog li no Elohim thiaj li txiav txim plawv muab lub ntiaj teb no tso dej los nyab kom tib neeg tuag kom tag huv tib si mus. Vim tib neeg nyob tib neeg tsis coj zoo ua zoo, thiab tib neeg tsis nyiam qhov zoo, tib neeg nyiam qhov phem xwb. Yog li Elohim thiaj li tu plawv heev. Elohim thiaj li xav tseg hais tias yuav muab lub ntiaj teb no rhuav tshem kom puas tsuaj tag nrho mus, thiab yuav tso dej los nyab lub ntiaj teb no kom tib neeg tuag kom tu noob nrho, tsis hais tej tsiaj tej txhu tej tib neeg kom tuag kom tag mus tib si. Tiam sis Elohim pom tias Nau-as yog ib tug neeg uas coj zoo thiab mloog lus. Yog li no Elohim thiaj li tau xaiv Nau-as. Elohim thiaj kom Nau-as mus txua nkoj. Yog li no Nau-as mus txua nkoj rau puag saum roob. Nau-as tsis mus txua nkoj rau nram ntug dej. Nau-as txua nkoj rau saum roob. Neeg ntiaj teb thiaj li tuaj thuam Nau-as thiab hais tias Nau-as vwm thiab Nau-as npab. Es luag tej txua nkoj luag txua rau nram ntug dej, tab sis Nau-as txua nkoj Nau-as mus txua rau puag saum roob. Es dej yuav nyab qhov twg tuaj? Thiab tsis tas li no, lub niag ntiaj teb no loj npaum no, dav npaum no, siab npaum no, dej yuav ua li cas puv tau? Ib tsoom kwv tij, nej puas to taub qhov no, nej xav li cas xwb? Thaum Nau-as los txua lub nkoj no, Nau-as txua 120 lub xyoos mam li tiav lub nkoj no. Thaum Nau-as txua lub nkoj no, Nau-as niaj hnub txua lub nkoj, Nau-as peb txwg tub nyab thiab nws poj niam thiab Nau-as tag nrho lawv yim leej, lawv txua lub nkoj no. Mas nyob rau lub sij hawm ntawd kuj muaj cov neeg raug ntiav tuaj pab lawv txua nkoj thiab. Nau-as hais tias kom lawv tso lawv tej kev txhaum tseg thiab tig los nrog lawv txua nkoj. Ua ntej Elohim yuav tso dej los nyab lub ntiaj teb no, yog lawv tsis nrog Nau-as txua nkoj, thaum Elohim tso dej los nyab lub ntiaj teb no, tib neeg yuav tuag tag nrho huv tib si mus, yuav tsis muaj leej twg seem tuag li. Yog li no, cov uas tuaj ua Nau-as lus zog yuav nyiaj los kuj muaj, cov uas tuaj ua ntiav los muaj. Nau-as thiab Nau-as peb txwg tub nyab nrog rau nws poj niam lawv txua lub nkoj no 120 xyoo. Thaum lawv txua tau lub nkoj no lawm, Elohim qhia rau Nau-as hais tias, 100 tsav yam tsiaj uas nyob hauv lub ntiaj teb no yuav los nkag rau hauv lub nkoj no. Mas yog li no, hnub no cov kwv tij uas nyob txawv teb txawv chaw, hnub no kuv yuav piav qhov no nyob rau ntawm txoj lus. Kuv yuav tsis muab tsheej muab nqe rau nej, tab sis kuv ntseeg tias thaum kuv piav li no, nej yuav to taub thiab nej yuav nkag siab heev lawm. Mas yog li no, thaum Nau-as txua tau lub nkoj no lawm, nyob rau saum roob, yog li no cov tsiaj no los mus nkag rau Nau-as lub nkoj. Nyob rau txoj lus cawm tib neeg txoj sia hais tias, cov tsiaj huv los ib yam xya nkawm, tiam sis cov tsiaj tsis huv los ib yam ib nkawg, los kom yeej noob rau yav tom ntej, es kom yog cov tuag tu noob tag los tseem tshuav cov thiaj li los ua noob rau yav tom ntej xwb. Nej xav li cas txog rau Nau-as lub nkoj no? Qhov no nws tsis yog hais ntawm sab nqaij tawv lossis yog ntawm sab physical sab nqaij tawv na, tiam sis qhov no nws hais ntawm sab kev ntseeg lawm. Ces yog li no nej tsis to taub, nej xav hais tias yog hais ntawm sab nqaij tawv, sab kev coj noj coj ua xwb. Tab sis kuv qhia rau nej os, cov tsiaj uas huv los ib yam xya nkawm, cov ntawd yog cov ntsuj na. Cov ntsuj yog cov yuav dim coob tshaj thiab cov ntsuj yog cov yuav tau txoj sia. Tiam sis peb cov neeg txawv teb txawv chaw, peb yog cov niag tsiaj tsis huv, peb yog cov niag unclean, cov niag nom tsiaj tsis huv. Mas yog li no peb los tsuas los tau ib khub, ib tug maum ib tug laus, lossis tsuas los tau ib khub, ib tug txiv ib tug maum xwb. Mas yog li no nej muab saib rau ntawm cov duab kuv tso no nej thiaj paub hais tias cov tsiaj huv yog cov xya nkawm, yog cov kauv mos lwj no na. Cov kauv mos lwj no thiaj yog cov tsiaj huv na. Cov tsiaj tsis huv ces zoo li cov ntsaws raj los mus rau cov ntxhw, los mus rau no uas nkev maum, los mus rau lwm yam tsiaj ntawd ces cov no, lossis cov khev maum no ces cov no yog tsiaj tsis huv na. Thiab cov npua no no ces yog tsiaj tsis huv na. Twb yog vim li no es lwm txoj lus yeej qhia txog hais tias tsiaj tsis huv yog cov npua. Npua yog ib yam uas Elohim tsim los rau lub ntiaj teb no los tu lub ntiaj teb thiab los noj tej khoom qias qias neeg thiab tej khoom vaub tsuab thiab tej khoom uas tib neeg noj tsis tag siv tsis tag muab pov rau nram khuab roob khuab hav, es npua los mus tu lub ntiaj teb no kom xab aj xwb. Npua tsis yog yam tsiaj noj. Mas yog li no, nej nco ntsoov tias nyob rau hauv txoj lus cawm tib neeg txoj sia, txoj lus qhia tias txhua yam tsiaj yuav los nkag rau hauv Nau-as lub nkoj. Mas yog li no, hnub no koj puas yog no cov tsiaj huv ib yam xya nkawm, los yog koj yog cov tsiaj tsis huv ib yam ib nkawg los ua noob xwb? Yog hais tias koj yog cov tsiaj tsis huv ib yam ib nkawg los ua noob xwb ces kuv qhia rau nej os, peb cov neeg txawv teb txawv chaw ces Elohim suav hais tias cov neeg uas tsis ntseeg Elohim thiab tsis txais yuav Elohim tus npe Yeshua Hamashias, es tsis ntseeg Yeshua thiab tsis ntseeg Elohim ces Elohim suav hais tias peb cov neeg txawv teb txawv chaw yog cov niag tsiaj tsis huv no, yog cov niag tsiaj qias neeg no. Mas yog li no, kom nej nco ntsoov cov duab uas los ib co tsiaj los ua kab sab niab los mus rau pem lub nkoj no, qhia tau tias yog peb neeg ntiaj teb lawm. Peb cov neeg ntiaj teb ces nws muab suav tias peb zoo li cov niag tsiaj no. Kom nej nco ntsoov na, no nws tsis tau yog hais tsiaj tiag tiag na, nws yog hais koj hais kuv hais peb ntag hos. Peb tsis to taub lawm, ces peb xav hais tias ntshe yog hais tsiaj tiag tiag lawm. Tab sis hnub no kuv qhia rau nej na, leej twg yog cov tsiaj huv, leej twg yog xav mus dim, yuav dim ua noob rau yav tom ntej, caw koj los ntseeg Yeshua Hamashias, caw koj los ntseeg Elohim, no koj thiaj yuav dim rau yav tom ntej na. Ho yog tias nej suav tias lub npe Yeshua pab tsis tau nej, thiab nej suav hais tias lub npe Elohim no tsis tseem ceeb, ces kuv xav tias tej zaum nej nrug deb ntawm txoj kev yuav tau txoj sia na. Yog leej twg xav paub thiab leej twg xav to taub, leej twg xav paub, caw tuaj cuag kuv na. Kuv mam qhia txog lub npe Yos Hej Vuas Hej no tias yog dab tsi rau nej na, thiab kuv mam qhia txog lub npe Elohim no tias yog dab tsi rau nej na. Rau qhov tias lub sij hawm no lub ntuj lub ntiaj teb no ua zog qas koog li lawm. Xyov hnub twg hmo twg Yeshua twb yuav rov qab los rau lub ntiaj teb no, peb yeej tsis paub li lawm. Rau qhov Yeshua tias thaum nej pom ib lub teb chaws sawv tawm tsam ib lub teb chaws thiab ib haiv neeg sawv tawm tsam ib haiv neeg, thiab muaj av qeeg ntau yam no, qhia tau hais tias tus poj niam uas pib mob plab uas yuav yug me nyuam lawm. Ces kom nej kav tsij tig nej txoj kev los ntseeg ua ntej, Yeshua Mashias yuav rov los rau lub ntiaj teb no. Mas kuv qhia meej tseeb rau nej os, yog tias cov npe Yahweh Yehovah, cov npe Vajtswv Yawm Saub Nkaj Ntsiv Xam los mus rau plhab cob plhab oos, yog ces thaum npaim peb yeej ntseeg lawm na, peb yeej tsis deny li na. Vim li cas peb ho tsis txais yuav cov Yahweh, peb ho tsis yuav Vajtswv, peb ho tsis yuav plhab cob plhab oos, peb ho tsis yuav Yehovah, peb ho tsis yuav? Vim li cas peb thiaj tsis yuav? Cov npe no yog ib cov npe txua tom qab no xwb na. Cov npe no yog cov npe no uas tawm tom ib tog kev tuaj na. Ces yog li no ces peb thiaj li tsis los accept cov npe uas tawm tom ib tog kev tuaj na. Ces yog leej twg xav hais tias koj yuav los mus ua noob rau yav tom ntej, koj yuav li cov tsiaj tsis huv no, es koj los yeej noob rau yav tom ntej ces caw nej los na. Nej txhob ua lub siab deb thiab txhob ua siab hnyav os. Nyob tsam ib ntsis ib ntsais muag xwb, peb tsis nco qab txog. Ces Yexuas hais tias thaum Yexuas rov qab los rau lub ntiaj teb no, zoo li rooj yej uas nej tsis nco qab ces txhais los mag nej no na. Mas yog li no kuv hais rau nej os, cov tsiaj uas los mus rau Nau-as lub nkoj no, cov tsiaj huv yog xya nkawm. Cov tsiaj huv xya nkawm ntawd yog hais txog cov ntsuj xwb na. Cov yuav dim coob tshaj plaws thiaj yuav tau txoj sia yav tom ntej no thiaj yuav tau mus txog Elohim lub teb chaws lub nuj Yeluxees tshiab tom ntej no, yog cov ntsuj os, cov ntsuj yog cov dim coob tshaj na. Ces peb cov neeg txawv teb txawv chaw ces peb zoo li cov niag tsiaj tsis huv, yog cov niag npua tsis huv no xwb na. Thiab peb zoo li cov niag ntsaws vaj los mus rau cov niag ntxhw los mus rau cov niag khev maum no xwb na, peb yog cov niag tsiaj tsis huv no xwb na. Ces cov no ces luag tsuas pub los ib yam ib nkawg los ua noob xwb os na. Ces yog li no ces leej twg xav dim txoj sia thiab xav tau txoj sia, ces nej los ntseeg Yexuas Hamasiyas, ces nej los ntseeg Elohim, es nej thiaj li yuav tau txoj sia na. Yog leej twg xav hais tias nws xav dim rau yav tom ntej no thiab xav tau txoj sia, caw koj los ntseeg Yexuas Hamasiyas, caw koj los ntseeg Elohim yog hej vuas hej, koj thiaj yuav dim os. Ho yog hais tias koj suav hais tias Elohim tsis tseem ceeb, yog hej vuas hej tsis tseem ceeb, es nej yuav muab coj mus tis ua Yehauvas kav tsij tis na. Cov npe no yog ib co npe tawm tom tog kev tuaj thiab cov npe no cov npe rau cim suab cim vau xwb os na. Ces yog nej yuav ntseeg li ntawd los kuv tsis yuam nej li os. Tam sim no yeej meem ntseeg li nej nyiam ntag na, yeej meem ntseeg li nej nyiam thiab yeej meem ntseeg li nej txoj kev to taub na. Seb ib hnub tom ntej no seb leej twg yog tus yuav survive ntawm txoj kev tuag na. Seb leej twg yog tus yuav survive ntawm txoj kev txiav txim yav tom ntej no na. Rau qhov tias yog tias cov npe Yahweh, Yehauvas, Vajtswv Yawm Saub Nkaj Loj Ntsiv Xam yog tiag ces thauv npaim peb yeej ntseeg lawm, peb tsis tos nej os na, peb yeej ntseeg ua ntej lawm. Yog vim li cas thauv npaim peb thiaj li tsis ntseeg Vajtswv Yawm Saub, tsis ntseeg Nkaj Loj Ntsiv Xam, peb thiaj tsis ntseeg no Yehauvas, Yahweh, vim li cas peb thiaj tsis yuav cov no? Vim cov npe no yog ib co npe uas rau cim suab cim vau thiab yog ib co npe uas tawm tom ib tog kev tuaj xwb na. Ces yog li no peb thiaj tsis yuav cov npe uas tawm tom ib tog kev tuaj mus sawv cev no na. Rau qhov luag txoj cai luag twb qhia tias ntxiv ib los raug txim, rho ib los raug txim no na. Ces yog leej twg ntxiv ib los rau los yuav raug txim, leej twg muab rho ib los tawm los yuav raug txim na. Twb yog no mas peb thiaj li tsis muaj cuab kav muab coj mus tis ua Yahweh, peb thiaj tsis muaj cuab kav muab coj mus tis ua Yehauvas, peb thiaj tsis muaj cuab kav muab coj mus tis ua Ntsehauvas. Vim cov npe no yog ib co npe uas luag tis tom qab no na. Luag tis tom qab no thiab luag muab coj los sawv cev lawm na. Vim li cas nej xav paub hais tias lub npe Elohim no yog dab tsi tiag tiag, thiab nej xav paub tias lub npe Yog Hej Vuas Hej no yog dab tsi tiag tiag? Kuv caw nej tuaj cuag kuv hauv vaj hauv tsev no kuv mam qhia rau koj na. Kuv mam li qhia rau koj tias lub npe Yog Hej Vuas Hej no nws yog dab tsi. Kuv mam li qhia rau koj tias lub npe Elohim no yog dab tsi. Kuv mam li qhia rau koj paub hais txog ntawm qhov no, thiab kuv mam qhia txog ntawm lub npe Adonai no rau koj hais tias yog dab tsi na. Kuv mam li qhia rau koj na. Tej zaum koj yuav tsis to taub thiab koj yuav tsis nkag siab txog ces koj yuav thuam lub npe Adonai no na. Tiam sis kuv caw koj tuaj tsev no kuv mam li qhia rau koj, es thaum koj paub lawm koj mam ntseeg. Es koj tsis tau paub koj tsis ntseeg ces cia koj tuaj cuag kuv vaj hauv tsev no tso, kuv mam li qhia rau koj tias Yog Hej Vuas Hej yog dab tsi tiag tiag, Elohim yog dab tsi tiag tiag, Adonai yog dab tsi tiag tiag, thaum ntawd koj mam li paub txog na. Rau qhov tias tam sim no ua ntej kuv yuav qhia cov no rau koj, rau kuv, rau nej, rau nej paub ces yuav tsum yog nej xav tau txoj sia thiab nej xav ntseeg kuv li qhia na. Yog nej tsuas yog xav paub xwb es kom nej mus khav rau lwm leej lwm tus tias nej niam kawm paub nej niam kawm txawj no xwb no no ces kuv yuav tsis qhia rau nej os. cia nej maub nej dub li ko es niam hnub nej thiaj li tsis tu siab, nej thiaj li tsis tu plawv. Thaum ntawd nej thiaj li tsis tau txoj sia los nej thiaj li tsis tu siab rau nej tus kheej, vim nej yeej yog cov neeg tawv ncauj, vim nej yog cov neeg tsis mloog lus, thiab vim nej yog cov niag neeg uas tsis saib qhov tseeb thiab tsis xyuas qhov tseeb kom meej. Ces nej tsuas mus raws li cov niag tawm tom ib tog kev tuaj es luag muab coj los mus tis rau xwb na. Ces nej yuav li ntawd los kuv yeej tsis yuam nej li os. Yeej meem ntseeg li nej ntseeg, yeej meem to taub li nej to saib lwm hnub leej twg yuav tau txoj sia thiab leej twg yuav raug txim na. Mas tam sim no lub ntuj lub ntiaj teb no ua qauj ua qees, tsis paub hnub twg hmo twg Yeshua yuav rov los rau lub ntiaj teb no. Mas yog li no hnub no koj puas xav tau txoj sia? Yog koj xav tau txoj sia kom koj nco ntsoov hais tias cov tsiaj uas los mus rau pem Noas lub nkoj no mas muaj ib co yog cov tsiaj huv, ib co yog cov tsiaj tsis huv na. Cov tsiaj huv mas yog xya nkawm, tiam sis cov tsiaj tsis huv mas yog ib yam ib nkawg los ua noob xwb na, es kom txhob tu noob xwb na. Peb cov neeg txawv teb txawv chaw, ces peb zoo li cov niag tsiaj tsis huv uas los ib yam ib nkawg los ua noob xwb os. Ho luag yam ntawd mas yog yam uas luag twb xaiv puag thaum uas Adas thiab Tshavas ob tug los lawm thiab luag twb xaiv puag thaum Yakhauj thiab no uas Yitshaj nkawd lawm na. Ces yog li no ces qhov no luag cov no luag yog cov yuav dim coob tshaj. Ho peb cov neeg txawv teb txawv chaw ces peb tsob niag ntoo qus xwb na, es luag tsuas txiav ces puav los txuas rau tsob nyeg xwb os na. Ces luag muab tsob nyeg txiav ces puav tawm mus es luag txiav ces puav nyuag qus los txuas rau tsob nyeg xwb os. Ces yog leej twg tsis los txais yuav Yeshua Hamasiyas, leej twg tsis los txais yuav Elohim, ces niam hnub pab nej tu plawv thiab pab nej no tsis tau txoj sia na. Rau qhov qhov no yog qhov tseem ceeb thiab qhov no yog qhov kuv qhia zaum no rau nej kom nej to taub hais tias seb nej yuav xav tau txoj sia los seb nej yuav tsis xav tau txoj sia ne. Nej yuav zoo li cov tsiaj huv es los ib yam xya nkawm los nej yuav zoo li cov tsiaj tsis huv los ib yam ib nkawg los ua noob xwb na. Tam sim no peb cov neeg txawv teb txawv chaw uas yog cov neeg txawv teb chaws ces peb zoo li cov tsiaj tsis huv no na. Ho cov tsiaj huv ces yog cov ntsuj, cov tsiaj huv ces cov Yehudas xwb na. Cov tsiaj huv ces yog cov Yixalayees xwb na. Cov no thiaj yog cov tsiaj huv os na. Ho peb cov neeg txawv teb txawv chaw ces peb yog cov niag tsiaj tsis huv, cov niag tsiaj uas luag twb tsis yuav lawm tab sis mas vim luag xav hais tias tsis tshwj ib khub mus ua noob los tsam tu noob tag yuav tsis muaj noob rau yav tom ntej no es luag thiaj li xaiv peb cov neeg txawv teb txawv chaw los mus nrog rau cov ntsuj xwb na. Ces yog hnub no yog leej twg xav tau txoj sia thiab leej twg xav dim kev tuag, caw nej los ntseeg lub npe Yeshua Hamasiyas, caw nej los ntseeg lub npe Elohim, qhov no thiaj yog qhov uas nej yuav tau txoj sia na. Rau qhov peb cov no yog tias cov npe Yahweh Yehovas, cov Vajtswv Yawmsaub, Nkaj Loj Ntsiv Xam no yog tseeb tiag ces peb twb ntseeg ua ntej nej lawm os, thiab peb twb xub no uas mus qhia lub npe Vajtswv Yawmsaub, Nkaj Loj Ntsiv Xam, Plhab Caub Plhab Oo, no Yahweh Yehovas no ua ntej lawm os. Vim yog lub npe Yahweh Yehovas no, yav tag los peb tsis muaj kev kawm, yav tag los peb tsis muaj kev tshawb fawb, yav tag los peb tsis muaj kev to taub, peb thiaj li ntseeg lub npe Yahweh, peb thiaj ntseeg lub npe Yehovas. Tom qab no thaum peb mus kawm ntawm cov ntsuj, ntsuj tsis nrog peb lees paub Yahweh, ntsuj tsis nrog peb lees paub Yehovas na. Ces yog li no ces nej cov uas nej tsis los nrog peb ntseeg Yeshua Hamasiyas thiab nej tsis los nrog peb ntseeg Elohim na, ces pab nej tu plawv na, kuv qhia no tseeb tseeb rau nej os. Seb nej xav kom zoo li cov tsiaj tsis huv no ib nkawg los mus ua noob rau yav tom ntej los, los yog nej xav hais tias nej tsis toob kas qhov ntawd los nyob ntawm nej na. Mas kuv qhia meej tseeb os, peb cov neeg txawv teb txawv chaw ces peb yog cov niag los ib yam ib nkawg los ua noob rau yav tom ntej xwb na, es kom txhob tu noob xwb os. Luag cov neeg uas yog cov tsiaj huv ntawd yog cov los ib yam xya nkawm os. Cov los ib yam xya nkawm ntawd yog cov ntsuj na, cov ntsuj cov Yehudas na. Mas yog li no cov no thiaj yog cov dim coob tshaj plaws na. Ho peb cov neeg txawv teb txawv chaw ces kom nej txhob xav hais tias yuav los tag kwv tag tij tag niam tag txiv tag phooj tag ywg na. Peb tsis muaj hnub los tag coob npaum no na. Ib xeem no tsuas los los tau ib khub niam txiv xwb na. Ib xeem no tsuas los tau ib khub niam txiv xwb os peb cov neeg txawv teb chaws na. Mas peb tsis zoo li cov ntsuj tias tag nrho kwv tij los los tas tau li na. Tsuas yog peb cov neeg txawv teb txawv chaw mas peb tsis to taub mas peb thiaj xav tias peb mas los tag kwv tag tij tag niam tag txiv tag me tub me nyuam tag txheeb tag ze mas peb dim tag tus tsis muaj hnub na. Peb yog cov niag tsiaj tsis huv, peb yog cov niag tsiaj tsis huv, yog cov niag npua, yog cov niag nees txaij caj pas no xwb na, thiab peb yog cov niag ntxhw, cov niag no uas cov niag khev maum no xwb na, thiab peb yog cov niag npua thiab cov niag aub, cov niag dev no xwb na. Peb yuav ua li cas dim tag na? Kuv hais rau nej na, luag tsuas yuav ib khub kom dim ib khub ib khub niam txiv xwb na. Luag tsis yuav kom tag kwv tag tij tag niam tag txiv tag phooj tag ywg tag teb tag chaw li na. Peb cov neeg txawv teb chaws no tsis muaj feem dim coob npaum ntawd na. Peb cov neeg txawv teb txawv chaw no peb tsuas dim li ib khub ib khub niam txiv xwb na, peb tsis yog dim tag nrho. Tsuas yog tias lub npe Hmoob Tsab no ces yuav dim tag nrho tsis muaj na. Kuv hais tseeb tseeb no rau nej cov uas nej tuaj hnov no na. Kuv hais lus tsis zais lus thiab kuv hais lus tsis dag nej na. Tsis yog hais tias peb yog Hmoob Tsab ces peb yuav dim tas tus li na, tsis muaj hnub li na. Luag tsuas xaiv cov niag tsiaj tsis huv ib yam ib nkawg mus ua noob rau yav tom ntej xwb na. Ces zoo li Hmoob Tsab no ces tsuas los tau kuv xwb na, kuv thiab kuv poj niam wb xwb na. Cov ces tsis muaj feem li na, yog tias lawv tsis txais yuav lub npe Elohim Yeshua Hamashiach no ces lawv tsis muaj feem na. Mas yog li no kuv qhia rau nej os, peb cov neeg txawv teb txawv chaw peb zoo li cov niag tsiaj tsis huv no xwb na. Ces luag tsuas xaiv ib nkawg los ua noob rau yav tom ntej xwb os, los xyaw rau cov ntsuj xwb na. Mas yog li no hnub no yog tias leej twg xav tau txoj sia thiab leej twg xav dim kev tuag, caw nej los ntseeg lub npe Yeshua Hamashiach, caw nej los ntseeg lub npe Elohim na. Qhov no thiaj yog qhov nej yuav dim yav tom ntej no. Ho yog tias nej tsis ntseeg li kuv hais no, nej xav tias ntseeg lub npe twg los dim, ntseeg lub npe twg los tau, tsuas yog ntseeg xwb no ces kuv hais rau nej os, peb cov neeg txawv teb txawv chaw no peb yog cov niag tsiaj tsis huv xwb na. Peb yog cov niag tsiaj tsis huv xwb, peb yuav cas dim tag ib cuab kwv tij Hmoob Tsab na? Peb yuav cas dim tag ib cuab kwv tij Hmoob Hawj na? Peb yuav cas dim tag ib cuab kwv tij Hmoob Vaj na? Peb yuav cas dim tag ib cuab kwv tij Hmoob Thoj na? Tsis muaj li na. Peb cov neeg txawv teb txawv chaw no peb yog cov niag tsiaj tsis huv na. Es leej Suav tias cov neeg txawv teb txawv chaw pe dab pe mlom, es ua kev nkauj kev nraug ua kev phem kev qias no thiab teev dab teev mlom no ces nws Suav tias peb yog cov niag tsiaj tsis huv no na. Ces peb yog cov niag tsiaj tsis huv xwb no na. Ces luag tsuas xaiv ib yam ib khub los ua noob rau yav tom ntej xwb no, ib yam ib khub xwb no na. Ho cov uas luag xaiv xya khub ntawd mas yog luag hais txog cov ntsuj os, luag hais txog cov Yehudas os, luag hais txog cov Yixalayees na. Mas cov no thiaj yog cov dim xya khub na. Ho peb cov neeg txawv teb txawv chaw ces peb tsuas dim ib khub ib khub xwb na. Ces yog leej twg xav tau txoj sia, leej twg xav dim kev tuag, thiab leej twg xav tau txoj sia ntev mus ib txhis ces caw nej los ntseeg Yeshua Hamashiach, caw nej los ntseeg Elohim. Yog thaum koj los ntseeg lawm koj xav paub txog lub npe yog hej vuas hej no yog dab tsi tiag tiag, koj xav paub txog lub npe Elohim no yog dab tsi tiag tiag, kuv mam qhia rau koj mas. Thaum kuv qhia rau koj tas koj xav paub peb tug rau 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 kuv qhia tau koj na. Yog thaum koj paub txog ntawm peb tug rau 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 no mas ntshe koj mas dhia tej niag plhaw txij tib neeg na. Tiam sis yog koj tsis tau paub txog ces nej ntshai peb tug rau rau no na. Tiam sis kuv tus tooj tsab no kuv yuav peb tug rau rau no na. Nej tsis to taub nej tsis nkag plawv txog xwb na. Kuv tus no kuv yuav yuav peb tug rau rau no na, peb tug rau rau no mas yog ib yam uas tab nej xav yuav nej twb tsis paub txog, nej xav tau nej twb tsis tau. Peb tug rau rau no yog ib yam uas niaj hnub no nws lub qhov muag dig thiab nws lub pob ntseg lag, nws saib tsis pom thiab lub pob ntseg tsis hnov lawm na. Mas kuv qhia rau nej, yog thaum nej los ntseeg Yeshua Hamashiach, nej los ntseeg Elohim yog hej vuas hej, kuv mam qhia txog ntawm peb tug rau rau no rau koj hais tias yog dab tsi. Kuv mam qhia txog ntawm lub npe Elohim no tias yog dab tsi. Kuv mam qhia rau ntawm lub npe yog hej vuas hej no tias yog dab tsi. Kuv mam qhia txog ntawm qhov mev vam no tias yog dab tsi. Niaj hnub no sawv daws tsis nyiam na, es sawv daws pheej tawm tsam Adonai na. Kuv mam li qhia qhov no tias yog dab tsi rau nej na. Yog nej tsis los nrog peb ntseeg Yexus Mexiyas, kuv tsis qhia rau nej li na. Cia nej maub nej dub li ko kom niaj hnub nej tsis tau txoj sia los tim nej xwb, tsis yog tim peb na, tim nej xwb, rau qhov nej yeej tsis nyiam, nej yeej ntxub. Thiab tsis tas no thaum nej los ntseeg na, kuv mam li qhia txog ntawm tias tshav vas yog dab tsi rau nej na. Nej tsis tau paub txog lub npe tshav vas tias dab tsi, nej tsis tau paub txog tej no li na. Thiab kuv mam qhia txog ntawm sav npam yog dab tsi rau nej. Kuv mam li qhia txog ntawm av lem thiab tas yog dab tsi rau nej. Cov no yog ib co, yog thaum nej paub cov no tag ces nej ces 100% tau txoj sia li na. Tiam sis nej tsis paub txog xwb na. Yog nej paub txog cov kuv hais tag no ces nej ces 100% tau txoj sia na. Tiam sis yog nej tsis paub txog ces nej tawm tsam rau rau rau, nej tawm tsam yog Hej Vuas Hej, nej tawm tsam Elohim, nej tawm tsam Adonai, nej tawm tsam Amen, nej tawm tsam no ua cov kuv hais no tag ces pab tsis tau nej na. Mas yog li no kuv hais rau nej os, cov no yog ib co uas luag zais secret, luag zais roj zais neev, luag tsis pub rau peb cov niag neeg a qhees, cov niag tsiaj tsis hu no paub na. Luag cia rau cov ntsuj paub xwb na, luag tsis pub rau peb cov niag tsiaj tsis hu, cov niag neeg txawv teb txawv chaw no paub na. Ces nej tsis paub txog nej thiaj li tawm tsam cov no lawm. Yog nej paub txog cov no mas nej yeej tsis tawm tsam ib zaug li os na cov kwv tij na, kuv hais rau nej os. Yog nej paub txog peb tug rau rau, nej paub txog lub npe yog Hej Vuas Hej, nej paub txog lub npe Elohim, nej paub txog lub npe Adonai, nej paub txog sav npam, nej paub txog Amen tes, nej paub txog av lem tas ces cov no yog ib co uas nej twb yuav survive, nej twb yuav tau txoj sia, nej tsis paub txog na. Ces cov no yog cov uas Elohim cia rau cov neeg ntsuj paub xwb na. Elohim tsis cia rau peb cov niag neeg txawv teb txawv chaw uas yog cov niag a qhees, cov niag tsiaj tsis hu no paub na. Rau qhov peb cov niag neeg txawv teb txawv chaw no peb yog cov niag tsiaj tsis hu xwb ces yog peb paub ces peb tsis txawj txuag na. Peb paub ces peb coj mus ua dog ua dig, peb coj mus nthuav ua dog ua dig, coj mus hais ua dog ua dig na, ces tsam peb tseem raug txim tuag tib si na. Ces yog li no luag thiaj tsis xav cia peb paub txog na, ces luag thiaj cia rau luag haiv neeg ntsuj paub xwb na. Mas yog li no ib tsoom kwv tij, hnub no yog leej twg xav tau txoj sia thiab leej twg xav dim kev tuag, caw nej los na, txhob tos nej lub caij lub nyoog, txhob tos nej lub sij hawm na. Niaj hnub nim no nej yeej pom tias thaum 2025 no lub 1 hlis thib 20 los txog rau lub 3 hlis yuav xaus no xwb, dab tsi tshwm sim tuaj rau lub qab ntuj no tag nrho li lawm. Tam sim no thaum ntej lawv hais tias lawv ntes cov neeg uas tsis muaj ntaub ntawv xa rov qab thiab lawv ntes cov neeg uas ua luam yeeb luam tshuaj, ua txhaum kev cai, ua tub sab tub nyiag tua neeg, luag ntes cov no xwb. Tam sim no luag puas ntes cov no lawm xwb? Tam sim no luag loj xov cov neeg uas neeg zoo neeg ncaj ncees huv tib si ntes li na. Tam sim no nej cov nej ua xam xaj Amelikas los nej txhob cia cia siab tias nej yuav tsis raug xa rov qab na. Luag yuav nrhiav lub sij hawm los mus xaub nej thiab los mus nrhiav lub sij hawm los mus ua kom nej ua yuam kev thiab ua nej ua txhaum es zoo muab nej xa rov qab thiab na. Nej cov uas twb yog xam xaj nej txhob xav tias nej yuav yooj yooj yim na. Luag yeej yuav ntes nej ib yam nkaus li os. Luag ntes tau nej coj mus txog mas luag yuav muab nej xaub mus xaub los xaub mus xaub los kom nej ua yuam kev ces luag zoo muab nej xa rov qab na. Mas tam sim no nej paub hais tias tsis yooj yim li yav tag los na. Rau qhov Yexus Mexiyas yuav rov qab los rau lub ntiaj teb no, txhua yam no thiaj tshwm sim tuaj lawm, txhua yam no thiaj muaj tseeb lawm. Ces yog leej twg tsis los cuag Yexus Mexiyas, tsis los ntseeg Elohim ces pab tsis tau nej na cov kwv tij na. Kuv hais lus tsis dag nej os. Tej zaum kuv lub suab tsis zoo, kuv lub suab tsis qab zib tsis txhawb nej, tab sis kuv cov lus no yog ib co lus tseeb thiab ib co lus uas kuv tsis hais lus zais nej thiab tsis dag nej na. Yog tus uas muaj hmoo ces thiaj yuav khaws tau cov lus no coj mus coj. Tus uas tsis muaj hmoo ces nws hnov tas ces yog ib co tshuaj lom nws thiab yog ib co tshuaj iab yuav ua rau nws haj yam tuag xwb na, ces nws haj yam yuav tsis los cuag ntxiv na. Mas yog li no kuv hais rau nej os, leej twg muaj hmoo tiag tus ntawd thiaj yuav to taub cov lus no xwb na. Yog leej twg tsis muaj hmoo ces nws hnov tag ces zoo li cov tshuaj uas lom kom nws npws thiab lom kom nws tuag thiab lom kom nws qaug xwb na. Mas yog li no hnub no kuv qhia rau nej na, peb cov no peb nim no peb tsis raws leej twg os. Cov npe Yahweh, Yehauvas, Vajtswv Yawm Saub, Nkaj Loj Ntsiv Xam, Plab Cob, Plab Oo, Plab Yexus, Plab Yehauvas cov no peb tsis raws qab li nawb. Rau qhov cov no yog cov luag muab coj los ntxiv, coj los txua ntxiv thiab coj los sawv cev lawm xwb na. Ces cov no peb tsis yuav na. Peb yuav txij lub yog Hej Vus Hej, Elohim, Yeshua Hamashiach xwb na. Ces cov Elohim no los peb yeej tsis follow li na. Cov Elohim no peb twb kawm tag, ob peb vij no peb twb kawm tag lawm. Peb twb paub hais tias Elohim yog tshwm qhov twg tuaj thiab Elohim yog leej twg yog cov tsim los na. Peb twb paub tag na. Ces no peb yuav tsis raws Elohim li os na. Mas yog li no hnub no kuv hais meej meej tseeb tseeb rau nej na. Vim li cas kuv thiaj hais li no? Yog leej twg yog tus raug xaiv ces nws mam li to taub mam nkag plawv txog, yog leej twg tsis raug xaiv ces yeej meem raws Elohim los nyob ntawm nej na. Ib hnub tom ntej no nej mam li tu plawv xwb na. Yog kuv qhia tsam mob mob nej ces cia lwm hnub nej mam tu plawv thiaj tsis mob nej na. Es thov peb npaj thiab Yeshua Mashiach npaj luj rau nej txhua tus mam li sib ntsib dua ntawm Yeshua lub npe. Nco ntsoov tias peb cov no yog cov niag tsiaj tsis huv los ib yam ib nkawg los ua noob xwb na. Luag cov tsiaj huv los luag los ib yam xya nkawm na. Cov los ib yam xya nkawm no yog hais txog cov ntsuj xwb na, cov Yehudas xwb na, cov no thiaj dim xya nkawm os. Ho peb cov neeg txawv teb txawv chaw ces peb tsuas los mus tov rau cov ntsuj kom peb dim ib yam ib nkawg ua noob xwb na. Es mam sib ntsib dua na ntawm Yeshua lub npe.